bono bare nyagitari bono babere oyomo nere okwete. Akagacha koroka arenge kara gocha magoro mata bono mpaka roche. Bari basogeti emeti gochia nabwachiete agasenyenta ne chichuma echio. Ritang'ani maiga ntwachete tokakwana amang'ana arenge aiga mwasambete chinyomba mwatagete gosambera abana nyomba, Nyasaye akabakonya. Eria kabere mogako oyo okoboko ntomaeti gosoka bakogokora nachwo, gose nkobweana are. Bono naende mogoroba, mwachete maiga, mwaitire abana batato mwagete oyomo mogaita pimisi, na aba bande ntomaeti ng'a nkoba bare. Egente genda tonya goigwekana urumasi egente tonya godicherwa mpaka yaikire omonto osirire batari gwanja basuboke batatebi ikire serikali bwaterio. Omwana oyo gento kemokonyete oyo omosiri ni omokogoti oyo omwana oyo igase eng'encho atubire oborangeti. Aba na abanto bare gocha gosira obogima bwao barenga bane ase enyomba eyemo. Bagoiterwa enyomba ya mama omwabo na tata omwabo bakorete ki barororo. Chinsa chiarenge isano. Bono inche ngocha nkoigwa rigena riakirwe. Omogaka oyo ere natang'anete keiga. Inche bono kero ngocha koigwa ninkonyora ateneine aria omonto oyio arinete emesa eye igoro. Okomotebia ng'a tata ocha gongorera abana. Ngochaka gokura ng'a igo omonto achete kare nyomba akare goita abana ntaigwete. Ngachaka gokura. Riria nachaka gokura naria amorutete ebeti agasoka. Bono tachi koirana. Togochi gocha iga tokonyora abana abaitire amanyinga oka. Ngochi gokuna oyomo oyo bono okwete nkonyora ng'a mwana oria taiyo aakire igoro amanyinga achararete agakugwa. Rigena riagete omorango rire batumugete. Rire bagete bagatagora bagasoa nyomba. Asa abana niyo baraire igari. Barochi omoturugoro abana batatu. Oyomo gorete grade 6, oyomo gorete standard 8. Noyo ndeno monene. Ochire bwa yo Chire bwa irani. Nakacho Na mocho kona no araire igari sikeruge. Kireta bumuna kumorochi kebankire. sababu atamerete gocha nyomba no bwo. Obwoba bwabete sengejo atagwete arororo se bare korara bagateka manya angana seiza kora. Kare ebinto ebi achete koba enarenge nyomba agaiga omwana one achiete agakora ekwire akanywa eriogo. Kera anywa eriogo agakora amatuko abere totamaeti gose na eriogo anywete. Agachaka rara agaiga eria agatete tokamobogori ng'a tiga tomoire nyagitari torore ngirende agakirerete iga tokamoira mumbuga ari mosigari narari mumbu agachaka moi bakamoira mumbuga ari bono abana aba bande bakaminyoka gochio bakantiga nche bwika nyomba kwanyabwirire saa moja nkarora saa moja eye gesunte kiabwatire nche bwika tingo tirimboka ngora abaganya ng'igung'a nyamache bamoira egere maambi mboke ng'ende nyagitari ngaikaransa ngasieka chinyomba korogoro goika gacha ngaikaransa sitting room iga ngasieka ebisieri nkabeka echabe ngaikaransa eroga ingirete iga nkonyora omwana oyio ono okwete bono iga okominyoka mami ngoteba igora nkamotebia egesieri kia moina ng'igore ngoigorere agaeta egesieri kia moina nkaigora nkamwokeria esimi etochi ya esimi ogontebia mami ogute ominto na eriogo bateba anywete nkomorokia bakare bantoma chianga ngamoa esitochi nkamotebia nyoka bano rogoro mwaye na ekebungu ekoigore orusi chianga oiche totirimboke bono tiri kobera riria nteneine ngatena gesieri iga bono egesunte nkiarenge monto orari bono tarochi ege omorango buna omwamete omwana ndogora akare nteneine iga nkamakora omonto ogosiongoroka naria okonya gosiomeri iga kera asiomeri nkabwata ngakira nkomanya konyora naende omwana okominyoka korwa rogoro ng'a mami omonto nare ondutire rigena bono ngochi gosang'ana na amang'ana aria nkoboria okoruta rigena rende gose igo okora ng'a omonto oyo nare oteneine moino iga igo mbabere bakare igo rende ng'i batagete gekogera omonto osiomeiri moino agosiomeri oirani omotuko atagonsaba kende eki atagete imoe egekogera bakoneire omwana ono onyure eriogo oirwe nyagitari naende ngosiomeri bare ng'i rende gwatagete aye omosacha oria otare gocha ontebia nkoe ngakwana igo na obororo aro inche ngakora ki omwana agantebia mami togende aye nabo oranyore na echianga bakaganyete ngasieka enyomba eye ngaenda rogoro ngacheki nkanyora omwana nabungete togatirimboka tokoirana chinsa inya chinyomba echibekire omorero chinyomba echi kaikorwa chibedroom ime mwana ime aria ebedroom ime kende ngetigareti mo omwana oyio ebedroom ime kende ngetigareti togatiga igo intwe naende korwa erio bono togachi togatiga togakwanera naria getare kubinto ebi bia nyomba mbiakwanetwe akwanera na esi bia oboremo ebi bare konya kouma na nsansa bikaera igo yamanyire goikera naende moiso onde iga ebwiki eri bono
abanto bachire ruguru gotagora naende saa 3 mwa omwana oyo basambirete ebinto bono omwana oyo baitetu aba baitetu nchokoni bare korara bachakire gokura narure ruguru saa 2 saa 3 aba bagokura tata omonto oyo gotagora moguta tata minyoka togochi kominyoka tokanyora ogutoire echabi bo saa 3 togakura na abana isika chikaba saa 7 tukabwata tukarara ng'aya aya gitwagakura nembura yonsi yatuitire tiga torare gaki abanto mambi nabo bagocha bamanye ngiki arenge tukarara yaye itara mwaka tukarara itwararire chiabeire saa 8 imanya koigusiko omomure koneta akorangiringa nyamoita erieta riane nyamoita akorangeri bono muno omong'ina chinyomba nchiaya ebinto mbiaya lakini ntomaete muna biayete lakini otarochi buya amatuko ire na make sana genda nsomerete eliagete mogusu bono nari mogusu asogete eliakondangeri omogaka oyo bono nari eri bono amomerete amosianyete oikarastere ebisonsogori nsa omoyo omogaka oyo bono wakire oyo nyomba akabwata akamosianya iga rende ore na esirasi bono gonya korangeria ari akamoruta esirasi keramoruta esirasi ori akarora ng'ando oche otigaire bosa noarwete abwaka mwake ekwerenda abwate enyundo yomogongo namwagete iria chigonchoka akominyoka ng'a gui agonchoka egesieri ekibogeka akamwake echuma ende yokobokoga bono korwa abwo mogaka oyi nachiete akarika nkorwarigware tarabwena naende rende togokira naende maragoba nari rende naende bachete chintunde echigo bachire chionsi agoteba namoroche naigete ang'e namoroche chinsa isano chiarenge igoro nte bono mbuya twarenge rende gokaira maragoba tutokarosia endagera na abana tukareta iga iga rende buna nabang'anyeti intwe tokoreta twariera iga iga tukaragera tugaikaransa baka saa 3 tukarara abana bagasaba tukayete mami genda ayo orare bono gichiakaba saa 3 genda orare tukarara chigoika saa 5 toigwa omorango oyo wakirwa saa 5 ekumberirie omorango oyo wagetu eragasiteri okagochia ase abana gwaka abana omogaka ori chinsa gocha koboka korwari nokoboko muna akire akoigora agosiomeri muna abo basiomereti iga okonyora ateneine emessage igora bono akonya komoreka gochiaria ng'amba ako kumbe erio oitire abana abakwete oyomo okure abande baramanyi ngoka nari ngosiaroka korwa abwo ngocha koigwa akomoteina tata ocha kong'itera abana nyomba bono inche ngochi gosiaroka korwa aria nari ngokura ng'a iga omonto achete kare nyomba akare goita abana ngochi gokuna abana baramanyi ngoka oria onde ngochi komokuna ngonyora okure nabakwete igo muna akwete bana bane mochokoro nabo bande 3 chinyaruka chioka marieta nje nagostino naende ndo omogaka bwechiro emenwa chiduka nkorangi ng'a naigwete abanto bakona gokura lakini aba muri aba baito bechi pikipiki abana baito nkagenda gochiepa mwana nari bari korwana n'omwana ondo bono kumba abanto aba igo bachete mapema ntware komanya namakweri nare iga abanto bakwete ang'e bane ekenyoro giaita bono ekero bagona gokura naende rero abana aba bacha bakaba abana babamura igo bagokura rioka ke banyura marua bagokura para ui kwabuga kwaigwa bakura gochia para ya igoro bakura gochie bono tokomanyereri nche bono ase ngocha komanyera ng'a omonto nkorwa agokura natemete gwaka chisimi kiagera nasogete riri nasogete omwana oria ore gokura bari barenga barebi ari barwanire igachete agacha na epikipiki akaenda gochia bono nche ngabuga nero okona gokura ekero nachete koigwa omosubati agokura nari nachete gosoka ntegerere egekora nombwate ebiasara abwo chiduka ntegerere nyigu ng'a oyo na omosubati ogokura bono ekero naigwa na omosubati ogokura ngatema gwaka chisimi gocha ase abanto baminto achinduguga nkanyora abarimeti omosubati oyo omo nere nachete konyora esimi yaye nere otarenga aurenge birongo amatanga ogontebi inche tinchoka inche nkare amatanga bari narigeti ritang'ani oyomo ngachaka konyora esimi yandeteire message egontebi ng'a yaigoirwe
ngochi kumwakera ogontebi ng'a gose no ombande amang'ana abeire naho tokominyoka gochi nkairana ntarairana nyomba egari nere yarenge chiduka abwo eka eye okorora ng'a anda ake nchenga kagang'a na amaru akonyu eri chiabeire saa sita nchenga boga na amaru akonyu ekero nanyemoregete nkanyora ng'a nomontereba bweka oroche korwa ekio kia motu nomoreka iga egari nanyebwatete mpaka number plate nkanyemoreka iga nkara nomontereba bweka akaigora iga naende akairana ime bono nchenga manya na abanto bakonywa amaru kumbe ekero nachete kobori nkanyora manya norie ba muna chinsakanya chiaerire iga achiete akagora enechi egari eye yachete iga egaonchokera iga abwo stage ekagenda gochiaria egapakio bono oria omanya na amarwa bwepa akamobori ng'aki enechi eye nero ngocha gotebera chinsa chiaerete kare togosoka na enechi onywere noe ngochisika oria akamoseria akagenda egari ime nari nachete komomoreka na harakati eri nachiete ekero bono natebiwu ng'a amang'ana niga are nkairana nyomba ng'imoki na inche chisira iminyoke gotira nkaigu kinde nyomba ngenderete goprepare gosoka nkaigu yao nie kubuga naende egari eye ebwate chioni chire dapo ekabugi chioni iga egatirimboka gocha enchera ya nyamache togocha bono ekero togocha ntinchieti goika tukaumera na barusiri abana abaga iga babairire ntobwate chiklinik abo babairire ororo ngochi komoreka oyomo nkanyora omae na omwana nabo bamwaka omotu okorora ng'a osokeiri gese na obongo bwasokere ta okorora na echuma bamwagete egento ekerito bono tokarangeria omosubati onde oraria obwate egari tukabeka abana baria abasikari mbare iga iga tukabatebi bakaenda nabwo bono ntwagenda tugatigara tukana koboria chiari ng'a ing'aki bari bagakonifirm abanyagitari bagatotebi ng'a oyere buna mwarara ng'a nasirete omwana mwarenta iga oyomo okorire ki bogima bwaye mboiyo noyo onde oyomo ere mbagenderete komoshugurikera nori onde oyo bagete mono bakamobeka bakamoira town iga ere town ya kare noyo tigarete nyamache mbono mambia agenda achikokorerwa scanning town bono inche egento ndatebe iga iga nyona abagambi bachira iga kere gese naro toganyete ng'aki eserikari egotokonya esente eye yaito yabeire bobe egekogera nonye na epatirori nogo abana baito aba bechi pigipigi na abandi bakorurisa bachaomba bwati nywa mbiasara na mpigipigi mbabwati nabo bakono gokura omonto naitwa otamanyereri ng'a namang'ana mababeire gosena kere nare gosaba abagambi baito baiche tokore na barabwo tubwate sibu na babo disi yao na disi oito na county commander egere tonyora oborendi boisaine ngakiende njabete intu twachete gochitorea tukabeka na emikorogoto parabu twarenda ekagera tugacha komenya buya naende bono okora ng'a yairanire ngaki enkoro ahi naro naroche nturamanya ntoenderete kono gokora uchunguzi tumanye ng'a ekiini ninki intu twarangereti gugocha iga tukagamba ayo omong'ina oyo aeresa korwa ritang'ani tumanye ng'a nki gekobunwa lakini nkona kobwati tore tumanye oroche nonye na ekere enyomba egosambwa ng'ane ase abanto bakorarago kagosambwa na rugorari na ase abanto bakorarago kagosambwa nyomba tesambiri korwa usiko bono ebi bionsi ntotakeire ng'a abanyana aba baikaranse egere tumanye ng'a ring'ana eri nyomba rire isiko rikorwa ng'ai rikorwa ahi naro nabwate ase amarieta buna nabatebia inche na Agostino gose masikani erieta rinde ngochi goteba gaki ase obweng'e omochio oyo bwa endugu yane embande mogusu ritang'ani maiga ntwachete tokakwana amang'ana arenge aiga mwasambete chinyomba mwatagete gosambera abana nyomba nyasaye akabakonya eri akabere mogacha mogaka oyo okoboko ntomaeti gosoka bakogokora nachwo gose nkobweanare bono naende mogoroba mwachete maiga mwaitire abana batatu mwagete oyomo mogaita pimisi naba bande ntomaeti ng'a nkoba bare nki mogatagete gaki nonye ngento kero motakorika agasakara inchera abwo tokanyore tonyore nyo ensirere ororo onye mang'ana aro ororo egere totatue gaki ase ogwancha kwaino onde okaroche mang'ana akabwate atige gocha atige abana buna bono abana bake nki bakora omwana oyomo moroche iga akorete 6 oyo onde akorete 8 oyo onde nenyaruka enene bono nomochokoro narengo abanto aba bonsi oroche gaki motagwancha motige mototebie kere ase kende gionsi bigoro yanka nimanyete ng'ana mwae mboremo borobu mbori kobunu bebe nkare omogaka atwaterete naende kero omonto agaisaneka igo buna twaterete
igo ase amang'ana ensemo oyo okabwate gegocha kende oyo ore korwa ensemo naba anche atugute nonye rirube enchera tomanye nabete nieye korigwe akano Ombra barenga mari. abamura tore sita minto Mensi moi konaini. twensi otoigwanaine ande taiya bokongo asitayo bore asa marieta tanga kusensia gesare mwaka nsiminyo kimwa abana abachukuru bane gaki kinyoru giasere geriyo nchaga umwana na musta bwatmanga na mondo tanya kuna mondo ndo gwensi gaki igo tokumiti gosagia bere kinyoru gegiru nchaga sito gaki abana bane ena jaga todia ikiru jaga tatu nyomba tigasambutikaya aya karo umwana muso edatu nagitari yakare bono wakamungo koboko ono gaki kinyoru gaki mutagwancha mangana gaki aerera gaki nando yo tenja mutoka bwata gaki torje tomwakane gaki kento rukubuna kende gionsi ndio twanja no muchombo gima bana bane injengi na makemo gusu injo musubati okere mama musuga sit gaki tokumeto sabera ndi gaki aya tabase ko tonya kabere gaki togikeri oya ko tanya manyo Kolekana kabere amarieta nengoro kwesa betimora seito no gaiga nonyi boreira umwana oyo noyo minto onyorira obokongu gaki gente kentu anya gokerera gesatu akina bone tokumetina ki nchieke kiabete abana bagwita kong'entu nyomba abana baiga mbanya kogosera muntu musubati okamati tanya kogosera muntu bana ntwe tokumetina ki ngayo bobo bwarwete abana bagwita gocheru nyomba bagwita kong'entu Sasa maleta nonga kimatara. Oyo nyalta ko boko nyoro ko nchira undi chionsi ne yango yane. Egente kiaba ke goto singa kientambe. Lakini ndekere nko irana baki. Kuno nero toiguete igonya goeta yani mune rio kiri konya kogusa. Na ale gote abaiga senchi. Nyombe family. Kyaro kwanje usu bogata tebe ikekire. Onye boko mbonde borande. Toranga kitoko bosoru bwe. Aina arama kaniana. Kende nge basoko kendra mako suta basonyo kendra ko ba roja be ngana nake paka ya ikira ngapone ikira umuntu osirire egende kanda nyo kuikuekana urumazi egende tonyo kudicherwa paka ya ikira umuntu osirire batari kwanja basubuke batatebi ikire serikali bwaterio aina arale ngamakania nabo igo ekyo nadanga magania nabeta ge yanje subuka tatengaki ose mwana one nakate na mwana onde Egere ndengi kutukana ki abana badibaine na abana bande mbale kwanja bara mune family usubuke tumakora nyozi tokwa dregente ati abana fununwe no ere nga abana mpaka kwase na abana bande ende ka wa Johnson ndiye naleta isita yote njira bondo jenga iyo ekina kigerenga kialenge target koja somujwe njasa marieta ngoro kunyakundi Nicholas oyo mwana oyo rali ne kasini yane natete goteba iga igente kiabeire tari rimo tari kabere tari gatatu chusi omwana oyo ganywe sumu gaiga chinyomba chikai bedroom chioka ibere egatebekana ng'a neroreka inenga tishio iko ngonya gotishia erubare muntu ngonya yani ogokoiranira no muntu komoroche korwa soro bako omwana akaruturigena omwana oyo orarire nero urute turigena akamnyoka agateima umwabo ng'a muntu orutire rigena rero iga omwana oyo orarire oitiru ochire riraba inche nale goteba iga buna nyakundi mwana oyo orarire nkasini yane kama egento kerororoke bisegete keri omonto atataeti goteba ekene iyo ukweli isemekane sahi onye korororo komaete ekene ototebi sahi egente eka abanto tomanyereri ng'aki inki abanto bagosireria amagima abo bare gocha gosira abana bambarenga omwana oyo egente kemokonyete oyo omosiri ni omokogoti oyo omwana oyo iga ase eng'encho atubire oborangeti abana abanto bare gocha gosira obogima bwabo barenga bane ase enyomba eyemo bagoiterwa enyomba ya mama omwabo na tata omwabo bakoreta ki barororo egente keinu omoroche ng'a na egento giakene kiarenge mogokana egente kemotebe ng'oti gobaene botebekane ngimogokirira mogokura egente eki gegetebekane ekemaene ngikere amarieta nyina Adrian Murang'o kemwa no torabaga korwa emenuga ario nchaga ekenyoro tochandegete iga toro omwaka Samuel Mbande mogusu okemwa oyu ore momurone bwendugu yane enene omwana oyo ocheru nyomba marang'e gatatu bacha bagasamba enyomba chibedrings bagasamba emeito enyomba egataga koiyia chinyomba isato lakini ende mondo hakuna mtu aliungua hapo, hakuna mtu alinusulika eti kuungua, walichoma hiyo vyombo ikatokea mambo ikaisha.
for a short time tena abantu abo bakairana gocho nande bachire bakire omogako iyo koboko bamumise mbaya sana okoboko bono nyagitari omogako ya admitted iko bajite bono botuko lero baja bamanya go famia abana baitenyero kemo oyonde gari na machira amabe sana ali nyagitari aongei akiro mutu akiu bube sana umieto mutu paka bono tara kwana abana batatu bakire lakini bari nyagitari yo mana kwete sindio no turaba kaka nomna maskani no alega omwe akabwike nyora imane menu market omenyira twajire kugigeria mangana security kwa isi menu market police potiere menu market ndota gitiko nyirapi amaja akiruga gwa gutoko mnyoka ne bichana butuko na mugaso bagwa kama je bakabwaki ngai bakurushi message batoibira matoke ebituma babunne mejiga go yeta yani paka basikali bamategenteki twamnyoka ni na voice paka twanro nga mborokio bako je go toitera abantu ga bono ga bana basinini nyeroka na ande bagoita nyomba wone gene ndote kugigeringa ndote tipo sport menu market bono iga ere menu pass unless andata kwa isanyole ndo yego runga community policing eja ego kora go terroisia oisiaba na ndote ko nari abantu mnabona mbole bajira kumanya igoro ya abantu abo bale go tuko kora warifu abagaka bachira no mona abangina gete patete kumanya lakini na baisaba na obalenge twata ko babwata kini batamire chinguru chiaba iri atota ko banali basiu ko stoba tiringe to basambe lakini batamire chinguru chiaba iri nyasaba konye otota te serikali to konye nyeruto ko igwe ndeka keiwe ndio twakana ko rumasinani emenu market dio njaga village Nyamaji sub county Kisii county Bobas constituency twakore meeting na DCO cha o mogeni gaiga tugakore meeting yuna achete tukamweresa mangana mache tukamweresa amangana ng'ang'aki eriogiri koba nyone patrol yatakeire gokorwa bono kurweria gatabanga ni deo ama kesho kurwerio umaene na toete noene chinamba chiracho inchenta na kumwakera lakini bono kuoga kurakona bakore chipae chiga abantu bakore umuntu nabakogenda brudi kebuya lakini mpaka abana obachambo kale bokoro kuwe bichina abana babaire abana basinini standard 2 3 bakoiba chibesa bagenda ogwake ge China ekyo bona yonsi ntu atabati bwana DC atokonye onye konyarekana atokonye ngo chense maya abasikari iko tubugata abasikari emenu abasikari batatubuka basikari bande mbakara tiki mbaiyo nao bago ikaiga banyora buna tomenyete go sini ntutukara basembe bagendera gukora ebinto bagutara na abaisi abaiga bago terrorize abantu chitaya chonsi chia rusi gwaiga ebisunte byabeire mwagonde nkorera are gaiga nga umwana oye ngocha arenge butuko iga urwe ebinto aba muraba abagaka barerire gaiga omuntu akoire rwake iga gasunte ourwa oporwa bono togateba ngaki onyendiri yanyarekana batari gotokorera tonyore muna bono tokonyora kene tionkwani korwaria keumbu korunya bisaba tokoigu ba omuko maate barabunga community policing area eregasi bataga to community policing tokonye gasi egekogera nabo tokorigina intu abantu baito toungane egere tonyare gokora usalame yeiga goseneirane mbuya mono aina ronale gotebi county commander koranje tokonye ntubugate o speed yo itonare nyamaje o siasi no are nyamaje bone gente kengo okwana torerio kalioka mono munanje masikari na akwanire na atebire abana na abaito lakini ngotogosera bare batogoseire paka na atebire ngaki onye yabeirega bona aiga ngari satore egekogera bono omuntu tobwa totumwa omuntu omwana gochiduka aiga agasunde gekabwatire achikuinywa ne chumbi nabo koranga ntubwata bokongu gaiga ekererogio itonyendiri banja county commander pamoja na county commissioner kimoranje tokonye torigereri Nyamache sub county asaol mororenga ngaki security yeiga bono maiga bana baiga baito baite tubo tuko gaiga ntuma etia babande ng'ang'aki bakoba oyo mera ite tubo tuko na kwete pi bono nabo torebire rogaiga nkagete ngende kimeshangasha kila mmoja na ara yonga danga security tigato konyu biya mono